adik-adik, teman-teman. Wow, di sini banyak sekali mainan-mainan ini yang sangat kotor. Ayo teman-teman, kita bersihkan semuanya. Lihat, nah, lihat. Ih, kotor-kotornya sekali. Pertama-tama kita harus kumpulkan semua mainan yang ke sini ya. Kita bersihkan di sini. Oke teman-temanku, ayo kita lakukan. Yang pertama kita ambil yang ini dulu. Ini apa nih? Kita lanjut ke ini. Wow, ini agak kasar. Apakah ini? Kotor-kotor semua. Banyak sekali mainannya. Pasti adik-adik suka kan? Ayo, siapa sini yang nggak suka mainan? Semua suka mainan dong. Kotornya. Tapi setelah bermain kita harus bersih-bersih teman-temanku. Ini dia apa nih kuning-kuning ini? Banyak sekali mainan-mainannya, sangat menarik sekali. Wow, bibi. Ayo kita kumpulkan dulu barang-barangnya. Baru kita bersihkan bersama ya. Jangan lupa main yang sudah dimainkan harus dirapikan. Bibi. Oke. Begitu kotornya teman-temanku dan adik-adikku. Bermain kotor tuh boleh, tapi jangan berlebihan ya. Dan selalu ingat cuci tangannya adik-adik. Wow, sampai berlendir-lendir kotorannya. Aduh, bibi. Oke, semua sudah terkumpul dan air sudah siap. Ayo kita lakukan. Pertama apa ya? Ini dulu lah. Ini sangat unik sekali. Apa nih adik-adikku, teman-temanku? Wow, ayo kita bersihkan. Ini adalah eskavator pengangkut sawah ya, atau pengangkut barang yang bisa diangkut semua ya teman-teman. Oke, ini adalah berwarna biru eskavator. Oke, kita lanjut. Apa ini ada materi teman-teman. Apa ini? Ayo kita bersihkan ya. Ternyata ini adalah oktopus ataupun disebut cumi-cumi yang ada di laut ya, dan jarang kita nampak. Tapi kok di pasar banyak. Ini berwarna merah. Oke. Apa ini? Wow, lehernya sangat panjang. Ayo kita bersihkan. Wow, ini adalah giraffe, adalah jerapah yang leher panjang yang hidup di hutan ataupun ada di kebun binatang. Oke, giraffe, jerapah. Ini adalah warna hijau. Oke, kita lanjut. Oh, apa nih? Oh, kita bersihkan. Oh, ternyata ini adalah superhero. Ada yang tahu? Ayo tebak depannya. Yes, betul sekali. Iron Man. Yes, ini udah berwarna merah dan kepalanya emas kuning. Lanjut. Apa ini? Pakai topeng deh ya. Oke, kita bersihkan. Ayo, ada yang tahu ini? Ya, ini adalah Captain America superhero. Oke teman-teman, neneng. Oke, ini adalah berwarna biru ya teman-teman, biru. Lanjut. Apa ini? Ada rodanya. Ini apa? Wow, ini adalah dinosaurus yang hidup di zaman purba yang sudah punah ya teman-temanku. Ini adalah berwarna hijau, dinosaurus. Wow. Terlanjut. Apa yang agak sedikit serem ya? Oke, kita bersihkan teman-teman. Wow, dan tahu nih? Wow. Dan tahu? Ya, ini adalah
buaya krokodil yang sering memangsa. Hati-hati ya, ini bisa berbahaya ya adik-adik, hindari krokodil ini. Ini adalah berwarna pink. Terlanjut. Oh, apa ini? Agak unik ya. Wah, ini pasti teman-teman suka makan kan? Apa ini? Ya, inilah pisang yang adalah makanan umum yang sering orang makan. Buah-buahan sehat ya, adik-adik harus makan ya, harus ya. Oke, ini dah berwarna kuning. Lanjut. Agak sedikit lucu. Yo, ya, ini adalah bebek apa ya? Bebek lah ya. Ya, ini ada berwarna kuning, bebek berwarna kuning ya, yang sering kita ketemui setiap hari loh. Oke, lanjut. Apakah ini? Kalian tadi ya, dia ada kapitnya ya, betul sekali. Inilah kepiting yang sering manusia makan. Inilah makanan favorit ya teman-temanku. Kalau adik-adik pengen coba, ini enak sekali. Oke, ini adalah berwarna kuning. Oke, kita lanjut. Oh, ini agak sedikit kita butuh daun sangat kotor sekali nih. Kita bisa. Wow, ternyata ini adalah superhero juga. Wah, ada yang tahu nih. Ini superhero sangat keren. Yes, ini ada Batman. Oke, Batman ya nih guys ya. Ini ada warna hitam ya Batman ini. Oke, apa ini? Ini adalah burung hantu yang seperti malam ya, dia suka keluar malam ya guys, burung hantu ini guys ya. Oke teman-teman, oke. Ini ada warna merah dan biru dan putih. Oh, agak sedikit unik ini apa ya? Ya teman-teman, ini adalah sepeda motor yang sering melewati gurun-gurun. Sepeda motor besar ya teman-temanku, warna kuning, merah, dan hitam. Apa teman-teman? Pernah lihat teman-teman? Ayo, ada yang tanya apa? Ya, ini adalah skateboard ya teman-teman. Dan seperti orang bermain skateboard. Ini adalah warna pink ya teman-teman. Kita lanjut. Wow, apa ini? Ayo tebak apakah ini? Ya, ini adalah ikan paus yang berlau yang sangat dalam ya. Oke teman-teman, yang berwarna biru. Kita lanjut. Sangat unik. Apakah ini? Ya, ini kata besar mobil yang sering orang suka naik, apalagi para pria. Oke, ini berwarna biru. Lanjut, tinggal sedikit teman-teman. Apa nih? Wah, unik.